Pier en Marike sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt mei yniens wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Frijmerk. It is frijmerk, mar Pier en Marike ha neat om te ferkeapjen. Pier hat der in min sin fan. Ik ha in hiele berch boartersguod dêr't ik neat mear mei doch en dy stomme berneboekjes en dvd's. Mar ik mei neat ferkeapje fan ús mem. Us Lies kin der ommers noch wol wat mei. Stom bern. Wês mar bliid datsto net sa'n lyts suske hast. Hast net wat oars? Wat doch je mei dy aaien? Wat foar aaien? Dy dêr, op it oanricht. Ite jim dy allegear op? Nee, bist gek? We ha noch wol mear. Yn de kelder, yn it hinnehok. Kinst, kinst dy net ferkeapje? Huh? Hm. Asto my helpst. Ja, fansels. Freegje je mem mar of it mei. Dy is al op 'e frijmerk mei ús Lies. Mar ik tink dat wy der toch net folle fan ferkeapje. Dus eh. Dwaan? Dwaan. Pier sleept in âld tafel nei de dyk. Marike teart der in wyt lekken oerhinne. It moat der skjin útsjen, fynt se. Se set de aaien te pronk, wat blomkes dertusken, se makket priiskaartsjes en skarrelet ek noch in pear aaidoaskes op. Klear! Ja, mar as ús mem no mar net lilk wurdt. Hoesa? We ha it net frege. Ah, dat falt wol wat tije. Dames en heren, ferse eieren te koop! Kakelvers! Lekker foar by de koffie! Wêr slacht dat no wer op? Wa yt der no in aai by de kofje? Of yn de brij! In ei hoort derby. Kinst better sizze, wilt u een ei? Koop het dan by my! Oké, dames en heren, kom hier en koop in ei by Pier! Ha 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 ha. Leuk hear. Kinst likegoed ophâlde, it wurdt toch neat. Wa keapet no in aai? Pier liket gelyk te krijen. Nei in healoere ha se noch gjin aai ferkocht. Mar dan, einlik komt der ien oanrinnen. In hiel spesjale klant. Pier syn mem mei lytse Lies yn de buggy. Zo, moaie boel is dat hjirre. En dat sûnder te freegjen. En no moat ik der ek noch foar betelje foar myn eigen aaien? Oh, apekoppen dat jim binne. Ik, ik tink dat der wol in pear oerbliuwe, hear. Hm, ik wit it wol seker. No, foarút dan mar. As jim der mar wol foarsichtich mei dogge en gjin rare fratsen mei úthelje, hè? Oh, sjoch, ik set Lies hjir by jim del, hear. Dat wol se graach. En dan haw ik de hannen efkes frij. Se kin wol yn de buggy sitten bliuwe. Kin se alles moai sjen. Ik, ik helje har aansten wol wer op, hear. Doeg! Moai, Lies. Wy ha in winkeltsje. Fynst it wol moai? We kinne Lies wol ferkeapje. Ah, jonge, doch net sa flau. Net oankomme, hear, Lies. Dan gean de aaien stikken, Lies. Dat is it tafelkleed. Moai lizze litte. Net oanlûke. Nee, Lies, nee, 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 net dwaan. Net dwaan, Lies. Lies, nee, nee, lit los. Oh, sjoch no, watst dochst. Oh nee, alles oan smots. Wat jammer no, alle aaien stikken. Hmm, hoe moat it no? Ah, stil mar. Moatst mar net mear gûle. Sjoch, dêr komt memmie al oan. Oh, jonges, wat hie ik no sein? Foarsichtich wêze. Oh, sjoch no, wat in binde. Oh, oh alhoewol. Oh, ik leau de measte aaien binne allinnich mar wat kniisd. It hearre is noch goed, dus. Hearre te keap, lekker yn de kofje of yn de brij. Nijbouwer. Wat moatte we der oars mei? Pankoeken bakke. Hé, ja! Hé? En dan pannenkoeken ferkeapje. Of poffertsjes. Ja! Lit ús dat dwaan. Poffertsjes ferkeapje. Ik bak se wol. Pier syn minsin is op slach oer. Mei pankoekmoal en de djerre út alle kniisde aaien meitsje se in amer fol beslach. Pier stiet al gau te bakken yn de keuken. Pankoeken en poffertsjes. It giet foar wûnder. Marike kriget it drok mei ferkeapjen. As Pier de twadde skaal fol baksels nei Marike ta bringt, hat se de earste al leech. Ik hoech net iens te roppen, se komme fansels. Kinst net hurder? Ik bin daak al wer útferkocht. Pff, ik flean al. Rare koekebakker. Oan de ein fan de dei is alles skjin op. It beslach, de poffertsjes en de pankoeken op ien nei. Poeh, wat bin ik wurch. Ik stjonk derfan. Ik fiel my krekt in. Uh... Pankoek, sa sjochst der ek út. Mar tsjee, mar sjen wat wy fertsjinne ha. In doaze fol jild. Machtich. Mar ik hoech foarearst gjin pankoeken mear. Ik kin gjin pankoek mear sjen. Hé, der is noch wol ien oer. Ja, dy ha ik der by wei holden. Dy woe ik bewarje. Foar wa? Foar ús Lies. Want dat we har net hân hienen. Mei har nuvere fratsen.